Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, pemuka agama, pemuka masyarakat, seluruh jamaah hadirin rahimakumullah. Penembe-nembe silaq teberiq ngucap syukur alhamdulillah leq embe, leq kekelem siq mangkin niki, tepatne tanggal 2 Zulhijjah, tiang barang pelinggih bau beriq-beriq hadir dalam rangka menyempurnakan ibadah tiang barang pelinggih, yakni teberiq-beriq hadir leq acara pengajian siq kelem siq mangkin niki. Siq kedue, silaq teberiq-beriq bersolawat, sallu ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, senenten manteng ngiring mulai, siq maraq biasa, penembe-nembe silaq teberiq berhadiah Fatihah, tipaq leq seluruh penembe, tipaq leq Nabinta beserta seluruh sahabat serta keluargana, ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihil kiram, syawalillah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siq kedue, tipaq leq keduan tiang barang pelinggih, siq sampun bejulu. Mudah-mudahan almarhum, almarhumah ngampuni, mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ngampunin seluruh keluarga tiang barang pelinggih sampun bejulu niki, tetau leq taoq siq bagus, mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jadiang kuburne sopoq perkebunan langan leq perkebunan syurga. It mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jauhang ie langan leq siksa kubur. Syawalillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Selanjutne, siq kedue, tipaq leq keluargante mungkin pada kesempatan siq mangkin niki dalam keadaan kurang sehat atau sakit, tebaceang Fatihah, mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ngicanin kesembuhan, mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ngicanin kesabaran. Syawalillah lahumul Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Selanjutne, tipaq leq seluruh jamaah hajinte, khususne jamaah haji selangan leq Bajur, mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ngicanin ie sehat wal afiat, serta tekicanin ie kesabaran, serta tekicanin kekuatan dalam melaksanakan manasik haji pun juga manasik umrah serta ziarah tipaq leq kubur Nabi. Dit mudah-mudahan para jamaah hajinte niki uleq jauq gelar haji siq mabrur. Syawalillah lahumul Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Siq terakhir, tipaq leq tiang barang pelinggih, mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa ngicanin tiang barang pelinggih kesehatan, kewalafiatan, serta ngicanin tiang barang pelinggih berupa nikmat keimanan, keislaman, serta mudah-mudahan karena niki adalah bulan haji, mudah-mudahan tiang barang pelinggih pada waktu-waktu mendatang termasuk golongan dengan siq terpanggil oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan ibadah haji. Ala hazihin niyah, syaulillahi lana al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak-bapak tiang siq tiang hormati, jadi leq kelem siq mangkin niki perlu tiang ingetang tipaq leq ibu-ibu, bapak-bapak tiang bahwa kelem siq mangkin niki tiang berada leq tanggal 2 bulan Zulhijjah. Maka insyaallah tanggal 10 taoq tagin Lebaran, jadi tepatne insyaallah hari Ahad taoq tagin pada melaksanakan Idul Adha. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, kaitan dengan niki, maka ada beberapa hal siq perlu tiang sampeang tipaq leq pelinggih de senamian kaitan dengan tagin ngisi waktu-waktu 10 hari menjelang Idul Adha niki. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, surat Al-Fajr, "Wal fajri wa layalin asyrin." Nah, leq ayat kedue niki nyebutang "wa layalin asyrin", demi malam yang 10. Para ulama Berbeda paham, berbeda pendapat tentang sebenarne mbe keleqne kelem 10 niki. Araq ngeno bahwa kelem 10 adalah tanggal 21, 22 sampai dengan tanggal 30 bulan Ramadan. Araq nyebutne. Araq nyebutne masih bahwa yang siq keleqne walayalin asyrin niki adalah tanggal 1, 2, 3 sampai dengan tanggal 10 leq bulan Muharram. Nah, pendapat siq ketelu nyebutang bahwa siq keleqne walayalin asyrin, malem 10 niki sebutangne adalah bahwa tanggal 1 sampai dengan tanggal 10 Zulhijjah. Niki pendapatne Imam Ibnu Katsir dalam tafsirne. Bapak-bapak tiang saq tiang hormati, ye ngumbe ampoq teperlu naoq apa kemuliaan leq kelem tanggal 1 sampai dengan kelem tanggal 10. Jelo langan tanggal 1 bulan Zulhijjah, jangke dateng tanggal 10 bulan Zulhijjah. Menurut para ulama bahwa karena leq tanggal 1 sampai dengan tanggal 10 niki araq kejadian-kejadian penting siq mangkin sedang dilaksanakan. Penembe, tanggal 9 bulan Zulhijjah, kenyangkane terjadi acara wukuf di Arafah. Leq tanggal 9 nikilah para keluargante siq jalanang ibadah haji berkumpul leq Arafah untuk melaksanakan salaq sopoq ibadah haji, yakni aranne wukuf di Arafah. Nah, ialah kemudian tiang barang pelinggih ndeq tebau berangkat, maka deriki suruqne ite pada sunat berpuasa pada bulan Zulhijjah tanggal 9 niki. Jamaah haji kenyengkane, napi aranne, mun wukuf niki kan kenyangkan dengan bepanas-panas. Lebih-lebih siq mangkin niki informasinya jangke dateng 45 derajat. Siq aran 45 derajat niki, amun leq ite tene sang ndeq tebani, ndeq tebesandel. Masak nainte. Ling cerite teluq dang telepas aspal nu langsung masak ye. Niki saking panasne. Maka oleh karena pemerintah kemudian nyuruh ie dendeq nebas lueq-lueq berkegiatan julu, seniq mane selesai acara wukuf niki. Karena tau intina ibadah haji niki adalah leq wukuf. Maka Nabi bersabda, "Al-hajju Arafatun." Haji niki termasuk sunat adalah wukuf di Arafah. Dengar-dengar Arafah, mudah-mudahan bapak-bapak tiang, karena niki bulannya Zulhijjah, telueq-lueq berdoa. Mudah-mudahan tiang barang pelinggih tetermasuk dengan-dengan siq calon-calon ibadah haji pada tahun-tahun siq agin dateng. Ndeq pelinggih uraq khawatir. Amun tenyetor kane Tuan Haji kan 70 taun tegin nganti line. Setor bejulu piran teberangkat, nikilah ketentuan langan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si penting wah tepada beniat untuk melaksanakan ibadah haji. Si kedua, kejadian si terjadi si penting gati adalah tanggal 10-ne, yakni araq solatne adalah solat Idul Adha. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, kaitan dengan tanggal 1 sampai dengan tanggal 10 niki, kemudian Nabi ngebeang ite motivasi. Nabi ngebeang ite sebuah hadis, menyampaikan sebuah hadis, antiq te semangat menjalankan tanggal ibadah pada tanggal 1 sampai dengan tanggal 10 niki. Napi basan Nabi, "Ma min ayyamin," ndeq naraq lengan leq beberapa hari, "al-amalus shalihu fiha," ente gawe amal saleh leq 10, leq jelo-jelo niki, "ahabballahu," paling dicintai oleh Allah, "min hadhil ayyam," min hazihil ayyam, daripada hari-hari ini. Yakni al-usrah, yakni malam 10, tanggal 1, 2, 3 sampai dengan tanggal 10. Qalu, para sahabat beketuan, "Ya Rasulullah," qalu, "walal jihad fi sabilillah, apakah pahalanya melebihi pahala dengan berjihad di jalan Allah?" Napi basa Nabi, qala, "Walal jihad fi sabilillah." Ndeqne pade maraq jihad di jalan Allah. Illa rajulun, kecuali ada seorang laki-laki berjihad, kharaja binafsihi wa malihi, sugul berjihad, ngentiq due banda, ngentiq nyawa, lam yarji min zalika syai'un. Uleqne no ndeq naraq ape-ape. Dalam arti, ie mate dalam medan perang, hanya ie doang siq bau ngalahang beleq manfaatne teibadah pada tanggal 1, 2, 3, 4 sampai dengan tanggal 10. Nah, bapak-bapak tiang termasuk kelem siq mangkin nikilah, mudah-mudahan pelinggih bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang hadir leq kelem siq mangkin niki termasuk ngisi tanggal pira mangkin? Tanggal 2. Berarti terus tingketang. Ante sampai dengan tanggal 10, ndeq tekanggo kendor. Amun biasane tiang barang pelinggih caran tengisi ne, napi aranne, tanggal 1 sampai dengan tanggal 10 niki biasane para salafus saleh dengan-dengan saleh siq zaman-zaman laeq niki, amunah mulai tanggal 1, kelem tanggal 1 mulai ie bejaga. Jaga apa sine jagane siq biasa baca Quran terus ie baca-baca Quran. Ndeqne mantun TV, apalagi main game. Mohon maaf niki bapak-bapak tiang kan. Ya niki caran tengisine. Mulai siq mungkin ndeqne wah ning mesigit, inget bahwa mangkin niki hari-hari mulia. Ngumbe angku tengisi hari-hari mulia niki, tentune dengan banyak melakukan pendekatan atau takarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena perlu teingat bapak-bapak tiang, kehidupan te siq asli niki sebenarnya adalah kehidupan setelah tiang barang pelinggih pada mate. Bahasa Nabi no kan, "Annasu niyamun." Manusia saat niki sedang tidur. "Faiza matu intabahu." Ketika dia mati, di sanalah kemudian dia bangun. Nah, alhamdulillah tiang barang pelinggih, ibu-ibu tiang, bapak-bapak tiang, besemangat pelinggih lalo ngaji. Mbe-mbe tu pengajian pelinggih milu. Nikilah sepuq contoh bahwa pelinggih tebeng hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mauq pelinggih saat pengajian niki coba akal-akal sekejiq terapang. Mungkin ndeq tuah girang baca Al-Quran, coba baca. Mana-mana alif, ba, ta, sa, jim wah tebaca. Mana-mana tembaca Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, sadaqallah, sekeno-sekeno wah. Si penting rutin. Nah, mulai tecoba mangkin. Makanya bapak-bapak tiang, siapang tiang programne. Mulai kelem jemaq laeq tiang ajakin pelinggih. Selesai salat magrib, tenganti isya, teisi siq salat tasbih mulai jemaq laeq magrib. Nggih, siap? Ah, siap. Jaraq magrib, teberiok-riok isi, anti nelueq amalan te karena ndeq tetao. Niki adalah rahasia langan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, piran temati no adalah merupakan rahasia. Ndeq tetao apakah kani atau jemaq. Mohon maaf niki, mati dong sebut saja ndeq, karena memang ite untuk tenyadari diri te, hadir te leq masjid niki adalah sebagai bentuk tiang barang pelinggih tegin ngeromboq sangun te. Idup leq dunia malaq ceritane kan dengan berangkat haji, mohon maaf bapak-bapak tiang. Dengan berangkat haji, beleq koperne, bahkan melampaui batas isine, lueq siq tetulakang. Jatah langan leq pemerintah paling beng ne ite kiloane entah sekedar 35 kilo, nopo ndeqne kanggo lebeh. Jatah araq siq ngentiq beras isine, araq siq ngentiq lindong isine, araq siq ngentiq sambel macem isine. Demi untuk negin ngelaksana ibadah haji siq waktune kurang lebih sekitar 40 hari. Silaq bapak-bapak saq ni Mekah kan ite sangune. Beng ne ngentiq beras, pelalah lindong macem. Inget tiang leq 2011 no pelalah lindong ndeqman dateng ketuk bari ye bejulu karena ye wah telu jelo ne leq Lombok. Ni kan Pak Haji Ahmad leq dengan ternyata bari dateng Mekah wah ye bari. Ite bungaken karena salaq cara te ngemasne. Ngenolah angkute nyiepang iriq te demi apa? Andeq te molah jemaq leq Mekah. Karena ndeqne biasa tian te ngaken kakenan Mekah, tunu kakenan dengan kan. Parane burger kakenan dengan. Laguq alhamdulillah kan lueq tanda parane kebab. Ha, kebab kakenan dengan kan kurang-kurang biasa dengan molang ya. Apalagi dengan Sasak. Ite biasa Sasak ni kan sambalne lueq. Begitu tengaken kakanan Jawa, manis-manis ndeq tedemen. Sehingga repot ite. Nah, niki nyontoang tipaq tiang barang pelinggih, perjalanan siq araq 40 jelo, ngumbe lelah te nyiepang bekal untuk hanya 40 hari. Apalagi sekehidupan siq jemaq setelah tutuq dunia niki, kehidupan akhirat, siq mbe ceritane dalam Al-Quran sebutangne, satu hari di dunia rekengane, apa, satu hari di akhirat niki 1000 hari rekenganne dalem akhirat, dalem dunia, bandinganne ndeq naraq dengan 1000, ndeqne bau. Nah, nikilah bapak-bapak tiang, ya ampun, alhamdulillah, tiang barang pelinggih masih tekican petunjuk. Oleh karenane silaq tesering ajakin, siq gurang kirang aning mesigit, mai beriok-riok. Teberiok-riok leq mesigit niki, antiq te pade bedoe bekal, antiq te pade bedoe bahan. Untungne tiang barang pelinggih bedoe Nabi aranne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye ngumbe, Nabi ente no nembilinang ndeq nemai angenne. Ketika Nabi dalam keadaan sakit, dateng temue. Ngetuk-ngetuk Nabi kenyang kene sakratul maut, dateng temue niki. Nape ling Fatimah, ketuanine siq Nabi, "Fatimah, sai gitaq coba sugul?" Sugul. Apa basan Fatimah? "Eh, Pak, dendeq betemue kane, bapaq tiang kenyang kene sakit," ling Siti Fatimah. Penetame, "Sai sino Fatimah?" "Araq temue bapaq," ha, inilah bahasane kan. Suruq ie tame, "Sai sino bapaq?" Spesial dengan spesial, ya malaikat Izrail, tukang cabut nyawa. Nah, ngeno ceritane kan, datanglah kemudian Izrail. Apa bahasa Nabi? "Izrail, amun de cabut nyawan tiang kane, apa jaminan tipaq leq umatku jemaah, apa jaminanne? Coba apa jaminanne?" Ya ling Nabi beketuan tipaq leq Izrail. Ngeno angkune ngangenang tiang barang pelinggih. Ndeq maraq nabi-nabi siq lainan. Nabi Nuh pendaq ie bedakwah, bedoa ie langsung, "Ya Allah, lelahku, 900 taun ku bedakwah ndaraq selam, elerang wah, eler selapuqne." Ya. Nabi Nuh bedoa langsung, "Ya Allah, lelah aku siq dengan ni." Araq dengan ni sampe 100 dengan siq tame ngikutin Nabi, Nabi Nuh akhirne kah bedoa wah, "Ya Allah, datengang wah." Anakne sendiri Nabi Nuh ndeqne mele tame selam, akhirne bedoa, "Ya Allah, ketutuq wah lelahku." Elerang, eler selapuqne. Sehingga terjadi aranne kiamat Nuh. Bueq longsor selapuqne, ndeq naraq idup, kecuali siq tame dengan pengikut Nabi Nuh. Nabi Saleh juga demikian. Nabi Lut juga demikian. Pendaq-pendaq kirimangne anu. Langsung bedoa dong, "Amun Nabi ente ndeq." Maka spesial umatmu Muhammad, kata Jibril, ya Izrail, pokokne ndeqne gin anu, ndeqne gin kanggo tame nerake umat Muhammad sebelum umat-umat siq lainane bueq. Nah, ngenolah contone. Niki angkun sayangne Nabi tipaq leq tiang barang pelinggih. Alhamdulillah lah, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, silaq te pade beriok-riok, terus-menerus meningkatkan kualitas keimanan te sekejiq-sekejiq, sekedus demi sekediq. Anak-anak te teajakin, lalu aning mesigit, ite mun tegitaq batur tumben aning mesigit, ndaq tumbenin ye. Yoh, tobat ikane line, biase side kan ngenoq batur. Wah, tobat ikane line, tedoq bae. Amun araq ngenoq pelinggih, tobat ikane, ya alhamdulillah. Entah ngenoq daling temuni. Nah, sampe tiang barang pelinggih jari penghalang dengan untuk melakukan kebaikan. Nah, nikilah bapak-bapak tiang. Jadi, ngumbe angkun te ngisiq nah tanggal 1 sampai dengan tanggal 10 niki, maka para salafus saleh, dengan-dengan siq saleh zaman-zaman laeq niki aranne salafus saleh, dengan saleh zaman laeq, ngisiqne penembe, mulai ie berpuase. Puase coba, saq ndeq temampu, araq uneq denger tiang, "Ndeq tiang mampu, Tuan Haji, jangke dateng 10 jemaq besiwaq, tiang bau ndeq ngumbe-umbe." Niki bentuk latihan. Latihan tiang barang pelinggih saq ndeq temampu kane, jemaq leq tanggal 9. Apalagi tenyambung kane waktu ne bagus kan, dobel jarine ye. Ndaq nganti nyambung puase, jemaq leq Sa'ban. Wah, kepepet ne Sa'ban no. Mun ne bile beumur te. Nyambung puase, rapet Sa'ban. Keluargane ndeq inget bahwe ie araq sambunganne. Akhirne salaq ite. Nah, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, jadi penembe, pelinggih isiq, ye isiq berpuase. Pada tanggal 1 sampai dengan tanggal 9. Amun tanggal 10 wah ndeqne kanggo, karena niki wah ite tame Idul Adha, ndeq tekanggo puase wah, terwah mulai gin tame hari tasyrik, tame gin tanggal tegin korban. Alhamdulillah lah informasi ngone korban te kane jumlahne tiga ekor, masih lueqan siq laeq, laeq jangke dateng 12. Mudah-mudahan, karena memang kan mangkin niki araq penyakit, penyakit sampi, sete kele karan PMK aranne kan, penyakitne mangkin penyakit mulut dan kuku. Nah, ya kadang-kadang khawatir masih ite ngaraqang. Yang pulang aleq awal tawah nyebut-nyebutne, jemaq bete sebut saat tembeli. Karena salah-salah lun tembeli kane leq jelone sakit ya. Sai tanggung jawab kan begaq repot tengenti kapang dengan, ternyata tembeli sampai sakit. Laguq mudah-mudahan bapak-bapak tiang, lang aleq sekeq niki, ne beromboq jari maq angkun leq bulan-bulan, taun-taun siq lalu. Mudah-mudahan sindeqman mampu ngorban, maraq leq basan Tuan Guru Muammar kan, beniat lengan mangkin niki. Maka insyaallah apa-apa siq teniatang pasti akan Allah kabulkan. Kita kadang-kadang niat entah ling-ling doang ndeqne bau. Pelinggih niat, betul-betul beniat. Ya Allah, beng kaji kemampuan untuk melaksanakan ibadah kurban. Mana-mana siq bembeq lah. Laguq ingat, bembeq mahalan dit sampi. Dit tesemel nampahne bembeq ugian 2 juta becet naine. Amun naine ke becet semel, ya, kadang-kadang agak beratan, bebatur, alhamdulillah lah. Akhirnya ita pada beriok bau ngaraqang korban niki. Alhamdulillah lah, leq bajur te niki, ndeqne maraq desa siq lainan, nikilah siq perlu tekagumin, perlu tesyukurin atas bentuk hidayah. Karena siq nikmat siq paling beleq ndeqne berupa kepeng, ndeqne berupa due banda, namun nikmat siq paling beleq adalah nikmat hidayah niki. Pelinggih mele teajakin berkorban, mele teajakin salat tasbih, mele teajakin ngaji, mele, maka nikilah termasuk salaq sopoq rezeki siq paling siqne berharga. Amun kepeng bau dengan metene. Amun petunjuk niki sangat siqne sulit. Maraq ling tiang khotbah ngone, lueq dengan bedoe kepeng laguq ndeqne bau ning Mekah, karena memang niki ndeqne araq petunjuk langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena bapak-bapak tiang, petunjuk-petunjuk seperti niki harus tetap terjaga. Ngumpe angku terjagane, milu bergaul kance dengan-dengan siq memang mauq petunjuk. Amun pelinggih wah rajin ngaji, terus pelinggih bergaul dengan ndeqne rajin ngaji, mesti ndeq temilu rajin. Apalagi amun megerip-gerip. Ya bagus-bagus acarane TV. Lalu karena alhamdulillah kan TV wah telang wah. Kayak semendaq bapak-bapak tiang jeraq dulu mantun TV karena tekel robah jadi arane TV digital. Pandai temu mantune karena semendaq. Negin hapus selapun ulaq sida beli alat. Tegin kadu mantun TV, amun ndeq biasa mantun TV, ndaq terepot belanja, ndeq bembeli kan. Wah, ye lueq kane selapuq dengan leq HP doang untuk naraq. De mantun TV wah ye araq. Pokok selapuq telang siq HP. Laguq selapuq araq siq HP. Mangkin niki molah dengan baca Al-Quran, ndeq tulak ngerti Al-Quran, lalu ite leq bis buka HP, baca Al-Quran, bembe taoq te. Lalu ite ning puskesmas, mancang te antri, buka HP, baca Al-Quran. Niki molahne mangkin. Laguq seren molah, seren lueq masalahne. Lueq kemudian bija jarinte kene siq permainan-permainan siq araq leq HP siq ndeq pelinggih tao. Leq HP bau dengan bejudi, ya mulai dengan bejudi ne ngadu porkas, ya arane kan beli nomor, kan neneq ne ulaq tindoq-tindoq ye bau. Nah, oleh karena bapak-bapak tiang perlu sida pada pinter masih. Maka dekang HP bija jarinte dendeq lepas sekali. Coba cek julu apa mainan dah anakku, ngeno andeq tetaoq masih. Ndaq ne selapuq ne toloq. Apalagi ne biasa main Facebook, selapuq toloq ne. Dengan begejoh, mohon maaf ibu-ibu tiang ne. Ibu-ibu zaman kini ke laguq zaman kane, mun zaman laeq-laeq ndeq girang ngeno. Si zaman mangkin kadang-kadang semamakne telat uleq leq Facebook te nemuni, girangne telat, bene keno bie langsung. Tono te ne becerite sehingge selapuq dengan bacane. Selapuq dengan bacane, akhirne apa? Komen mantan pacarne. Kenapa, Dek? Lamun lain masa kan jadi. Ya ampun, kemudian terjadilah perselingkuhan-perselingkuhan. Maraq cerite tentang si wah liwat no. Ye nyale semamakne lingne. Pedaq dile laguq HP pekedangan kan nyale ruene. Becerite ye nyale entok ye minang HP kene tindoq kan berungkup. Parane ye nyale semamakne. Laguq padahal ye main HP sai dengan raos. Wallahu a'lam bissawab. Nah, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, sekali malik tanggal 10 niki, tanggal 1 sampai dengan tanggal 10 bulan Zulhijjah niki wah sebutangne dalam Al-Quran, walayalin asyrin. Kemudian araq hadis Nabi nyebutangne beru, ndeq naraq hari-hari di mana kita beribadah lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun itu jihad fisabilillah. Walaupun dengan lalo berperang, ye beleqan pahala dengan ngeno angkun Nabi, minaq ite motivasi. Siq bau ngalahang adalah dengan-dengan siq bejihad, lalo perang, ndeqne uleq. Ngentiq due bande, langsung mate leq medan perang atau syahid fisabilillah, ye mate ndeqne uleq. Nah niki, siq beleq ganjaranne, beleq kemuliaanne, tipaq dengan-dengan siq mele ngelaksanaq tanggal 1 sampai dengan tanggal 10 niki. Nah, silaq bapak-bapak tiang, siq biasa berjamaah subuh silaq. Alhamdulillah, mangkin kan subuh te suwe tejeraq. Amunne sembahyang mesaq-mesaq, yakin tiang ndaraq dengan sembahyang 5 menit. Mantap, tengapal Fatihah. Amun te berjamaah, bau ite suwean sekediq. Karena mohon maaf bapak-bapak tiang, amun te sembahyang mesaq-mesaq no, no nde salaq, dicatet salaq. Amun te sembahyang berjamaah, kekuranganne bau nerekeng isiq siq lain-lainan. Amun te bau contohang pelinggih lalo beli buah. Amun de mete siq bagus-bagus, sekeq-sekeq kene milihne mahal ajine. Laguq amun de beli buah siq berek-berek sekaligus beraji siq berek no. Lantaran ngumbe, lantaran araq bagus. Nah, bau beraji. Laguq amun sekeq-sekeq, tetuluq ye tembeli sekeq-sekeq, ndeqne berekeng. Kecuali dengan betul-betul bagus. Nah, nikilah bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, perlu ente ngelaksanaq sesuatu dengan cara berjamaah. Pelinggih taek ketik, jamaah maghrib, jamaah isya, jamaah subuh. Nikilah cara ente ngisiqne. Amun rubin kurangan, kani teromboq ye. Romboq, suwen tetepu, leq subuh biasa pelinggih salam-salam, jeraq zikir, pelinggih turun, romboq mentelah suwean sekediq. Suwean sekediq mana-mana milu solat isyraq. Terus, silaq pada lalo meta empan kaken. Ingat bapak-bapak tiang, malik tiang sebilang jelo, ite tugas te memeta. Ndeq te wajib mau. Laguq ite kadang-kadang kan paksaan te iriq te. Pokok hari ne harus, akhirne sugul te ne pun menjadi sebuah kelelahan. Ketuk-ketik meta pembeli ndeqne dait-dait. Karena memang iya wah entahne. Araq basan Imam Syafi'i nyebutangna, "Man zanna anna rizqa ya'ti biquwwah," ne kan? Sai juaq menyangka bahwa rezeki siq mauqne sino karena memang kemampuanne iya. Niki, sai juaq menyangka bahwa rezeki siq mauqne umpamane dagang buah karena aku siq bedagang ne maran iriqne, "Ma akalal usfuru syai'an ma'an nasri," basana Imam Syafi'i. Maka ndeqne mungkin kedit kecial, kedit elang gen mauq mangan. Niki eling Imam Syafi'i. Sai juaq menyangka bahwa rezeki siq terimaq pelinggih ne adalah karena pelinggih tao, maka kedit, kedit beleq, kedit beciq, usfur niki kedit beciq aranne. Mangkun kecial, kutilang niki aranne kedit usfur basa Arabne. Amun kedit beleq niki mangkun elang, ma'an nasri, ndeqne gen mauq mangan. Kedit niki tetep ne mauq mangan masih. Ye ngumbe, karena memang siq nyaden rezeki, ndeqne memang kekuatanne, siq nyaden rezeki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugas te apa? Terus pelinggih giat berusaha. Kelemaq wah lekaq, wayan teuleq teuleq, wayan telekaq wah telekaq. Nah, amun ngeni carante, maka insya Allah tiang barang pelinggih dalam mencari rezeki niki, maka maiq angante ndeq teulaq kesusu, santai doang. Laguq ndeq sengaja malesan, males-malesan ndeq tekanggo. Ngumbe carante, maka silaq pelinggih tetep istiqomah, jam te bedagang, betesugul bedagang, jam te uleq, beteuleq. Karena tiang yakin bapak-bapak tiang, non te bedagang, berencana ite kandaq leq angente, "Oh, jemaq ne tipaqku. Pasti belanja ya." Yakin tiang ndeqne wah tetu ino. Dalam perjalanan, ternyata ndeqne ye beli, dengan lain beli. Siq ketuk ente, ternyata ye lalo. Araq tegin nagih aning ketik, pas tegin ketuk, ternyata ye lalo. Burung temu, akhirnya uleq di dalam perjalanan tu temau. Nah, nikilah selapuqne niki adalah rahasia langan leq di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ampoq ling tiang sebilang jelo, kewajiban te niki adalah tepada lalo memeta. Siq nentuang mauqne adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tiang barang pelinggih dalam memeta niki pun tetap ite selalu ingat kepada Allah, ndeq tegin bani macem-macem. Ndeq tulak mikirang kemudian ite besaing lah, mula mun mesaq te jaq lueq, mauq te line kan. Laeq kenyangkan nebruk dengan jual buah, es buah inget tiang. None jual es buah dengan lais, araq sainganne. Apa lingna, ya Allah, ene mesaq te jaq. Kane ndaraq dagang es buah tetep ngeno-ngeno juaq masih isine. Ndaraq dengan bedagang kane kan jarang, lalu bedagang tetep ngeno doang. Pada intinya adalah sama saja, tergantung kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenana, bapak-bapak tiang silaq, kehidupan te niki selalu teisi siq hal-hal siq positif. Temulai ndeq tulak pada sering curiga leq batur, ndeq tulak maran ngeno maran ngene, silaq te pada beriok-riok bahwa rezeki niki, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ndeq naraq satu pun binatang melata leq dunia niki kecuali wah tetentuang rezekina oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah perlu tetanamang keyakinan tipaq tiang barang pelinggih, sehingga ibadah pelinggih tenang, wayana tesembahyang, sembahyang. Araq panggilan azan, teberiok-riok. Aku alhamdulillah lah, bilang jelo berumbuk-berumbuk sabda. Nah, siq wah biasa istiqomah, silaq terus tingketang keistiqomahan te niki. Sehingga akhir langan leq perjalanan te niki adalah tejari dengan-dengan siq termasuk dengan-dengan siq husnul khotimah. Ya dong tepeta niki. Dengan siq husnul khotimah. Napi arti husnul khotimah? Dengan-dengan siq mati dalam keadaan baik. Husnun niki artina baik, khotimah niki artina akhir. Akhir teno jari dengan baik. Karena selapuq te niki kenyangkatne dalam perjalanan. Sai siq husnul khotimah ndeq tetauq ya, tergantung tiang barang pelinggih latihan. Ngumbe anggo telatihan maraq ngene wah, araq majelis taklim pelinggih hadirin. Hadir wah. Karena hidayah niki ndeq tetauq mbe lenganne dateng. Ndeq tetauq mbe lenganne ini doang kenyangkan teleka, apa temu araq terketuk atinte untuk melakukan sesuatu, maka niki aranne hidayah. Dendeq pikirang sai-sai ngajar ite. Insya Allah dengan demikian selapuq te niki jamaah masyarakat Bajur terutama, maka insya Allah jari dusun te niki maraq ling doa, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sopoq desa yang baik, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, dit pendudukne selalu mendapat ampunan langan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, kaitan dengan kelebihan dengan leq 10 hari pada bulan Zulhijjah. Amun jamaah haji entes mangkin kan kenyangkana mulai bersiap-siap karena niki wah masuk gelombang kedua. Untuk pelinggih maklumin, jamaah haji Indonesia siq kane ini kan ceritane araq tambahan rubin 10.000. Semangkin niki berarti amun tambah 10.000, 115.000 berarti berangkat. No pun jamaah Indonesia masih kurangan. Jatah te mula biasane siq rubin niki satak 5.000. Tahun lalu kenyangkan deman corona niki berangkat satak 5.000. No pun masih kurangan. Deqman man. Lueq pemerintah ngusul anteq nemu peromboq. Laguq sebinate memang gaq nentahne. Araq dengan beketuan, "Mekat ne lueq-lueq, Tuan Haji, bau doang selalu kan ndeq nitang perang negara." Indonesia lah paling utamane karena ia paling muslim terbanyak. Cara pembagian kuota niki per 1.000 dengan selam, bengne sekeq. Makanya Bali karena sekejatan selamne kan, sekejatan mene jatah ia berangkat haji. Per 1.000 penduduk, bengne jatah sekeq. Kita penduduk Indonesia wah sampai sekitar 250 jutaan, ya ampun beng kita mula 150.000 siq cocok. Laguq sepinate, ya ampun kemudian antrianne pun semakin panjang. Leq Malaysia dah wah lebih satu setahun antrianne lingne. Laguq ndeq pelinggih ulaq khawatir. Buat ndeq temampu ite lalo, wah puaq anak te gen gentiqne, ye bau tegentiq, ndeq tulaq khawatir. Dong piran ku lalo Tuan Haji, laun nah wayane. Anak te, ye bau tewarisang. Anak te beng berangkat. Jadi tetau. Nah, nikilah memang selapuq te bapak-bapak tiang, selapuq te pada melet untuk melaksanakan ibadah haji. Siq mampu umrah, silahkan saja. Bau umrah laguq ndaq de paran anggep ibadah lun wah, kuite anu nganing Mekah wah, laguq haji nan ndeq man. Haji niki nentuanne adalah haji Arafah. Nah niki mauq pelinggih wukuf leq Arafah, berarti ialah termasuk pelinggih wah ngelaksana ibadah haji. Amun umrohne kan entah pegawean pelinggih, entah leq masjid doang, Masjidil Haram doang. Apa pegaweanne mun entah umroh, entahne tawaf kanca sa'ie. Doang pegaweanne ndeq naraq melontar napa. Ajakin site bekedeq siq travel lalo merisa one jemaq toq te melontar, entah te liwat-liwat doang. Pelinggih melontar mesti apa tegin lontar, iman araq kewajibanne karena melontar niki araq mulai langan leq tanggal, leq hari tanggal 10 ni langan mulai. Taoq dengan melontar. Nah, niki ante pelinggih pada tetep besemangat. Ndaq karena lama antrian pelinggih kemudian pupus harepante, ndaraq angente gin beniat lalo aning Mekah. Karena ya, ibadah paling mahal dit paling berat adalah ibadah haji. Mahal dit berat. Apa tu mahalne? Ongkosne mahal. Mangkin niki pire ongkos mangkin, Tuan? 43? Ha, 43 juta. Laguq jaman mangkin niki ye molah. Amun jaman laeq, 43 juta ulaq dengan jual sehektar pun mauq. Karena ndeqne ulaq. Sebucuanne jual ni bucu. Berangkat dengan siq molahne mangkin. Ya, ampunne agak sulit. Saking molahne, belo antrianne. Nah, mbe syariah ente langsung nyetor, langsung berangkat kira-kira. Laguq ongkosne 150 juta. Kayak ibu-ibu mbe syariah. Amun araq kepeng langsung ngadu haji, haji khusus atau furoda lina nyebutne kan, langsung pelinggih berangkat, ongkosne 150 juta. Langsung semaraq laeq jarine kan, maraq jaman laeq, langsung ye berangkat. Karena dengan jaman laeq ni inget tiang, sehektar pun nemu berangkat. Padahal ongkosne araq pire? 10.000 ongkos, laguq behektaran jual siq dengan. Kane ndeqne ulaq. Tebude tanaq leq Jalan Lingkar, sere dengan te 10 berangkat bau ye. Ya, coba saking molahne. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mudah-mudahan tetep tebedoa. Yang paling tiang ngawalin doa tiang tetep kane, "Allahumma balighna ila Makkatil Mukarramah." Ya Allah, sampeang kaji tipaq leq Makkah Al-Mukarramah. Untuk apa? Li ada'i manasikil haji, untuk ngelaksanakan manasik haji, wa manasikil umroh, dit ngelaksana manasik umroh. Kedua, tipaq leq Madinatil Munawwarah, ke Madinah, li ziarati qabrin Nabi sallallahu alaihi, untuk menziarahi kubur Nabi. Karena dua tu perjalanan. Amun leq Mekah niki taoq te ibadah, ibadah haji. Amun leq Madinah taoq te ziarah doang. Lalo ite gitaq mbe taoq Nabi dimakamkan, mbe taoq kubur Baqi. Kubur Baqi niki betetangga sebelahan leq kubur napi aran Masjid Nabawi. Ha, tinggal teketuq bekedeq. Amun leq Madinah niki jaq basan te dengan kane bekedeq, laguq niki aranne ziarah. Ibadah haji telaksana leq Masjidil Haram. Ya, tu tengelaksanaane. Ndaq de kemengan lun kan, siapa tahu araq umroh, ya ni tahu. Tiang no leq tiang anu, bayangan te tinggal melontar apa leq jangan te umroh no. Ande te tahu. Nambe te melontar, tenyaq ni teketuq piran te melontar, nderaq be melontar, padahal bacaan te leq kitab, siq aran ndeq te pengalaman amun tegitaq doang. Nun tiang gitaq Ka'bah leq momot tiang kan nganga, ih, ya Allah, ngene, ngeno lah angkun keajaiban niki, bapak-bapak tiang, ite pokok, ite bengaq-bengaq diriq wah. Wah pada putiq bedang ndeq naraq beda wah pada putiq doang pakaianne. Sedengkan siq pedang-pedang kan putiq-putiq, gigi tong ihramne putiq. Putiq jari ruene. Nah, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, sekali malik tiang tegasang tipaq pelinggih, sila kelem tanggal 1, napi hari-hari langan leq tanggal 1 sampai tanggal 10 niki, sila te pada beriwaq isiq ya, siq wah istiqomah tayak aning masjid niki, sila istiqomahang terus, diterumbuq masan tetepu leq masjid, jari ite iktikaf. Tayak aning masjid niki rumbuq masan te suwe-suwean sekediq. Isiq siq baca-baca Al-Qur'an, namun ndeq bacalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dit mulai kelem jemaq laeq tiang ajakin pelinggih teberiok-riok tenganti Isya dengan teberiok-riok salat sunat tasbih. Insyaallah selesai tasbih, araq Isya, alhamdulillah, berumbuqlah lebih pegawean te langan leq hari-hari siq rubin. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, niki tiang sampeang, tiang nunas maaf, karena niki tiang gentiq Tuan Guru Fauzan, mula harusnya beliau mangkin niki laguq ya, insyaallah mudah-mudahan sehat, jemaq ya, leq kelem Sabtu si gen karing si dateng. Silaq tepada beriak berdoa bapak-bapak tiang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma ballighna ila Makkatil Mukarramah li ada'i manasikil hajji wa manasikil umrah wa ila Madinatil Munawwarah li ziyarati qabrin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma ballighna ila Makkatil Mukarramah li ada'i manasikil hajji wa manasikil umrah wa ila Madinatil Munawwarah li ziyarati qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ballighna ila Makkatil Mukarramah li ada'i manasikil hajji wa manasikil umrah wa ila Madinatil Munawwarah li ziyarati qabrin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.